Lourdes Pineda and family, Mayor Dencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Mr. Ronnie and Mrs. Raquel Manalili, Chris and Rona Gomez and family, Ryan and Sel Martinez and family, Sally Francisco Seller and family, Jose Pepe Hison, Regina Castro, Nelson Nucup, Belina Katikbak and family, Kyuk Dental Supply, Mon and Cora Ramin and family, Amelia Manalili, Maniti and Lut family, Doktora Leonarda Manalo, Pineda and Aguas family, Joshua Ashley Panlilio, Iling Kayanan and family, Michelle Kayanan, Jose Risa Kayanan and family, Antonio Kayanan, Rayson and Rosel Medina, Nosawa family, Rodrigo and Marisa Medina, Pangilinan family, Richard and Lota Timbol and family, Myla Magnolia Gonzalez and family, Mr. and Mrs. Angelo Maniti and family, Andres Navarro, Noel Navarro, Navarro and Edora family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Architect Alex and Mrs. Agnes Tumang. Highline Builders, Emerito Barrera, Iluminada Tañedo, Petronila Santos, Edmond and Tech Nosawa, Albert and Catherine Soliman, John Bumanlag, Carmen Malonzo, Julieta Maniti, Ray Pangan, Jonas and May Capulong, Jun Lopez, Jun Sun, Mon, Benerisa Manarang, SGA Batch 1983. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Monsignor Zenobio Lumanog, Flora Navarro, Jordan Ivan Nolasco, Cheryl de Guzman, Ferdinand Gary Abaya. Good health, Tuti Azucena Bors Loy. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditch and Lita David and family, Father Raymond Reyes, Hajing family, Amelia, Julie, Chloe and Jude, Ronald and Agnes Lau and family, John Carlo Tapnio, Thelma Garcia Dizon, Emil Pineda. Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan da ri Pat Ahos, Carmelo Fajardo, Rosario Di Marucut, Rolly David, Father Rolando Lopez, Shirley Manabat, Maricar Palma, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Virgie Sumawang, Belia Trinidad, Joy Manalo, Carlo Yabut. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Magno, Cleotilde, Don, Aurora, Anacita, Jerry, Roberto, Juan, JV, Marisa, Gregorio, Jose, Felipa, Trinidad, Noli, Crisanto, Amelia, Arturo, Luciana, Roman, Agapito Boy, Jenaline Prial, Susana, Purita, Corazon, at ding maldang kaladua king purgatorio. King aldong iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang Talapangabus, yang Talapangabus, yang Talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a bengi kekayu pu. At kakanta na pu ning Gloria, ya pin mismu ing panyatang na ning Pasku, ne. Pinyabayu pa iti, marapat mu ing pagsisian tala pa ring kekatang kasalanan, Anyaran ta pa ilunus na at kapatawaran ning Apung Ginu, ba tayang karapat-dapat pagmasusyan iting banal a Eukaristia. Laus tup tang ining yapsi ing pamanyising kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kabilang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. O Dios a Ginu mi, king pangabait ning kekang Anak, ing ligaya mu mibulalag king yatu. Keka ding oras ning bengi a marilundum ya ing yatu, ikeng balayan mu masigasig keng magbante king panyatang ning mipangaku mung Anak. Kabang manaya kami, dakayan mu na ke man sana king tulang ipagkalub mu kekami, potang ing yatu kumapmu ne king kaganapan ning kayang ligaya. Ya a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni, ing sala, saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula ra ding tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da, keka yang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul. King kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na, ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Tinaun na ing sarili na para kekatamu, ban na katamung sagipan king sablang karokan at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Pagdala na kung mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. King bengi iti, mibait ya ing kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu tamu. King bengi iti, mibait ya ing kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang tau king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David. Uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria a maging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Miyaldo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu ring lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle, lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap king makapatulug ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ning maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, "E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling ing bengi iti king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini, manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera king lalabangan." At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua. Ngarang pupuri king Dios, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karetang taung keyang katulan." Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a bengi pasibayu pu, Merry Christmas! Merry Christmas! At Pasko na naman. Ne, nandin merita ku mesintunadu. Ne, patse pu makanta, macha-chant mi ya, patse tinud ketang key. Ne, ngana ning metung, makasintunadu. Nya kailangan akma-akma e, ne. Kaya mitang organista, ne. Pota, Paskung Pasku, sisintunadu ku, mali ing timid. Kailangan bage-bage, patse Pasku, bage-bage. Ing bage na ning kalame, latik. Ing bage na ning kanta mu, itang pitch, dapat pareho ya, ne? At ngeni, makabage ne naman pu ing balen tamu, kasi iti Niño Jesus, keng milabas, balamu, e ke buring insensuan, kulang e. E makabage, kabudya mu telang o lampin a maputi, pero ngeni, atyu ne pu, o, ne? Kaybat ngeni, siyempre, masaya ing atmosphere, ne? Lalu na ing Lubenas. At siguru, iyang makayakma dapat kapanandaman yan, ing saya ampong tula. Anya patse makanini, agyang mebukung sumintunadu nandin, e ku bisang magsimangut. Uling patse makanyan, bawal ing makasimangut. Kailangan masaya ta, masaya ko pu. Masaya ko ngan. Kasalanan yu na nung e ko masaya. Ne? Uling yapin pu dapat ing maging kapanandaman tamu yan. Ngana pin itang kanta, "Joy to the world, the Lord is come." Ngana, o, tiyu ing Apung Ginu. Yapin ing pagsayan tamu yan. Yapin ing kakatula tamu yan. Ing Ginu, mibait ne anting metung kekatamu, ne? Na kilub da ring apat a Domingo, pegsadyan ta yan, detang apat a kandila keni, ne? At megsimbang bengi tamu pa, ne? Uling para kekatamu, o yan ing pikukuanan tamung talagang tula at saya, na ing Ginu, Ginung Dios, mibait ya bang abayanan na katamu king bie tamu keti king yatu. Amen? Nya, siguru ing metung nang talagang kutang, nung talagang masaya tamu pung ating tula king bie tamu. Dapat tapatan me sarili mu, kailangan maging honest ka keng sarili mu, masaya ku ba o magkunwari ku mu? Masaya ku ba talaga o mameki ku mu? Kailangan e me paglokuan ing sarili mu. Na talagang patse sinabing masaya ka, masaya. Ing kanaku pung kapatad, mag-obra ya king waterworks. Pota, Lapitan na ku nini, "Papa, Papa," ngana kanaku, madali ku keni. Magobra ya pu ing kanakung kapatad keng waterworks. Keta king metung, ing kekaming balen keng Florida, bulubundukin ya. Atyu la pu karin deng kapatad a kulut. Deng ita, popa king Porac. Kukwentu na kanakung utul ku, deng kasing ita, potang kai, bamaul la wari, ne? E la biasang mandilu, e. Mekapagpaltu la pung bunduk, ating sibul karin, mekapaltu lang sibul. O neng diang atyu sibul, matamad lang manyaklu. Matamad lang kumam danum. Ne? O ngeni ating mayap a tau, gewa na, mekapagpakayang kanung hose. Magumpisa keta babo, ngeni ita baka tayu na mamanik, o matamad lang manik, e. At pepalakad ing hose kareng bale, makanyan. Nung bisa la, ketang munang bale, ikay ditang tutuk ditang hose. Itang pekamalaut, miras ya naman itang hose. O neng itang hose, mapuputut, mapuputut ya. E ne miraras karetang malaut a bale. Bakit? Buri da retang makalapit, karela ya mu. Angga keng mipagsabotaj nu ata, pemutut da ne, bang para-parehu na la kanung alang danum. Diang ita lang makanyan, diang kulut la, loko la, e. Kaya pu, siyempre, gawa la pa ring paralan. Bang kata mikadanum la ngeni, ating water tank. Balang bombero, mag-supply kareng bale-bale. Ne, kuma la karin. Ay, tama, mayad lang, ing 5 gallons, 5 ya kanung pesos. 5 gallons, 5 pesos. 7, 1 peso per gallon, ne, kamura na, ne. Karin. So, ita, bali pu nang milyari, melugi ya. Aliwa itang e la mamayad. Uling itang water tank atyu karin, pangabe ing gagapangan de. Magigisan ya danum. Mikautang lang 25,000 kanu. Ala ne naman ing danum. At deng kai pu makanyan, nya pin magugulu ing yatu. Nya potang kai malungkut tamu. Atin tang pagkabie, itamu mismu sisiran taya. Uli na ning kekatang kimutan, uli na ning kekatamung pagiging makasarili, uli na ning sarili tamu ing intindian, e tala pakibalak deng aliwa. Patse ikua mu ning keka, ala na kang paki kareng aliwa. Well, ing aldo pung ini, para kekatamu, balamu ing Apung Ginu, danum ya. Danum ya, e mu para kareng mapilan, danum ya para kareng e gana-gana. Bang kanita pakinabangan de ngan ning Apung Ginu. Oneng diang makanyan, kailangan mag-effort ka. Buri sabian, saklu ka. Lumapit ka kaya. Puntalan me. E naman pwedeng panyalugsugan na ka pa. Kailangan ika mismu puntalan me. O reng aliwa naman mu, sasarilinan de ing Apung Ginu, buri ra karela ya mu. Tipung makanyan, ne. Dapat idake ya kareng aliwa. Nya, ipakisalugsugan ke pu, bang kanita talaga maging atyu kekatamu ing tula ampong saya. Abasa ke ning metung a kapatad pari, ngana, keng English, ing tula is joy. Joy. Joy ngana, joy, para maging matula ka keng bie, ating saya keng bie mu, e mi akakalimuan ing amanung joy. JOY. J, buring sabian, Jesus. Letter O, others. Letter Y, yourself. Buring sabian, Jesus pamu and others before yourself. At para kekatang Kristiyanu, ya pin ing susi ning tula tamu nganyan. Nung lawen tala reng santo ampong santa, ken ya mu tinuntun ing bie da. Jesus first. At ing pamaglugud da king Apung Ginu, In-express de king pamaglugud kareng kaparang tau at tatalwi de ing karelang sarili. Deta pung una de sarili da, siguradu maging malungkutin la. Detang ing sarili da mu yang isipan da, siguradu e la magtagumpe king pamibie-bie da. Antimo pu, keni ing kekatang ebanghelyo keni, ninu reng e mikatula keni ing ebanghelyo tamu, o keng gospel? Mumunan dili, retang e tinggap kang Jose ampo i Maria, mipadpad la karigu keng bale pipaglayunan, keng sabsaban nga tamu, uling ala lang lugar karetang taung karelang ketukan. At uli deti, e re tinggap ing Apung Ginu, ila mu rin ing mipagkaitan ketang tula a sana atyu karela nung tinggap de ing Apung Ginu. Makanyan mu naman pu ing milyari kang Herodes. I Herodes, e ne mu tatabi ing bingut a Jesus, buri ne pang paten. Ne? Actually pu, keng December 28, itang Holy Innocents Day, ganakan taya ita, ne? O, pegtangka ne pa, o, tali na nini, e ya naman miras kang Herodes ing tune tula at saya king bie. Samantalang keni, o, maglame la keta king marangle, siguru mipapagkuwentu la, ne, dening ausan tamung pastul, ne, kabengi-bengian magpastul la pu, e la pa matudtud, ne, atyu la pa karin, ne, at delawan no ning anghel. At sinabi na mu karela, mibait ya ngeni Kristong Ginu ing tagapagligtas. At ila mismu, mamirapal lang minta karin king Bethlehem. Likwan do pa reng tupa da, bang kanita bisitan de ining bayung bait a tagapagligtas. Ne? At makanyan mu naman pu, detang pantas, ne? Ausan tang atlung hari. Likwan deng nung nukarin la menibatan. Nung pantas la man atin lang kayarian, nung mangabiasa la man ating pibale-bale at tuturuanan, likwan de ita. Bang kanita mu panintunan de ing mibait a Kristo. At uli na niti, nung makananu lang mipamatulan detang pastul, agyang detang pantas minuli lang makatiman at masaya. Ne? Anya, kekatamu naman pu, o ini ing payabut nang mensahe nining ebanghelyo tamu, ne? Nung buri tayang maging masaya ing pamibie-bie tamu, balu ta ne ing pamituki-tuki, e me kakalingwan. Jesus, others before yourself. As na pung kasaya ing Lubenas, ne? Amis ku pu yan, potang next year, ala na ku keni, atyu keng aliwang parokya. Ne? As nang kasaya, balamu reng ngeni, binye reng e gana-gana, digdagan da pang nanu pang pampasaya ing Lubenas. Ala naman premyu. E ta naman dinan premyu. Para nanu? Ot kailangan dang pasantingan, ot kailangan de pang gastusan? Uling buri reng pasayan ing parokya. Uling buri reng pasayan ding tau. Ne? Neng kaya pu makanyan tamu e. Gusto ko, happy ka. Buri, ini, gewa da pu ren, bang tang maging masaya. E ya competition yan, ala yang award yan. Para nanu, ing award da, makapamyesaya kareng tau. Pero neng kaya pu ating challenge keng makanyan. Neng kaya, e la bisang gumastus, titipiran da, alang bisang makiabe. Nya nung ikang organizer, mabuisit ka, bahala na ko ken, ala kung pakialam kekayu. Atin pung makanyan. Pero potang isipan mu, ini naman e me mu gawan para kareng tau. E me gawan ini para mu mamie kang saya karetang manalbe. Nune mas lalalam ya, mas titindi ya, potang gawan me para king Apung Ginu. Ne, e wari pu makanyan. Potang gewa meng metung a bage para keng Apung Ginu, makananu ya mang kasakit, siguradung isadsad me. Potang keng Apung Ginu ing gagawan mu, ay, agyang nanu pa, papalyarian me. Kasi para keng Apung Ginu ya. Ne, para keng Apung Ginu ya. Agyang masakit ya pang gawan, uling para keng Apung Ginu ya. Ay, marapat at marapat ya. Ne. Anya makanyan la ngan pu deng anggang mig-serve keng pisamban. Ne, kilub na pu ning simbang bengi. Asa ku pung kasaya, o, deng usherettes, deng lecom, deng EMDC, yan, deng altar servers, ne, deng, atsu la reng kaya keni, Mabuhay Choir, o kaya la reni, UP Madrigal Singer la yata reni, e. Na, o yan, o, bino, makapiblas la pa ngeni, ginastusan de pa yan, meg-effort la pa. Ne, kaybat, ing kekatang belen, o, deng OAD, reng lay Augustinian Discalced, ne? Actually, ila pung organizer keni kekatang Lubenas. E, obat mu mig-serve lang makanyan deni? Siyempre, bisa lang makasaup bang maging makabaldugan ya, masaya ing simbang bengi at ing Pasku tamu. Pero balu ku pu, ing balang metung, ginanap ya, kinimut ya, e mu magpasaya kareng tau. Uling ngana pin, nanu ing kabaldugan ning tau ya ing apapasaya mu? Dapat ing Dios, karin miraras ing tulang babie karing tau, ne? Atin pu kasing makakasuelu keng tau, pero e makatula keng Dios, ne? E wari pu, o, pota regaluan yung matsurang bisyu deng aliwa, deng kaluguran yu, ay, e natula ning Apung Ginu ing makanyan, ne? Ne, pero reni pu, nya, kekayung anggang mig-serve, ne? Dakal a salamat kekayu. Palakpakan ta ngan pu reng anggang mig-serve. At kayantabe ku pu keng parokya palagi, ne, reng PPC, PFC, ilang reng kagulutan na ning kaytamu ngeni, pati reng pung CPC, actually, ila pung ilang magkusa para ayusan do rening, dening ining Lubenas a ini, ne? At pasibayu pu, para kanaku, malagwa ita, saguli ita. Ne? Pero ita, potang atyu keng lub mu, bisa kang magpapasayang tau, at migit king sabla, ing Apung Ginu yang papagsayan tamu, pasayan tamu. Then, alang nanumang e tamu agawa, alang nanumang e tamu ayarapan. Ne? Okay? Kaya kekayu ngan pu keni, o yan, ne? So, nung e ko pa masaya keng bie yu, ba, kasalanan yu na. O yan, e kakalingwan yan. JOY. And by the way, next year, election na. Karetang politiku, sana e kakalingwan ini. Jesus first, ne, then others. At italwi sarili. At ikayu mismung politiku, at deng anggang politiku, mas mupul kayung tula at tune saya. Kaya kekayu ngan pu, Merry Christmas! Merry Christmas at talakad ta pu ngeni at ipasyag ing kekatang kasalpantayanan. Nga tamu sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, Mengauli king upaya ning Banal a Espiritu. Poncio Pilato. Epo king krus, mete at mikut, pindana. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Mepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, Ing tula sukat idake. Manalangin tamu king kekatang Ginung Jesus, ban ing mayap nang balita ning kayang panyatang, palablaban no pusu ring sabla. At nga tamung manalangin, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing sabla tang pamilya at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mung tula king aldo iti, ipanalangin ta king Ginu. Bang ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Bang ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan para karetang makibalu king Ginu, at para karing e pa makibalu keya, ipanalangin ta king Ginu. Bang ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang komunidad tang Kristiano, at bang arake tamu ing tulang ita, kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, metung ka kekami. Saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan ning pamakisamak mi king Dios a mikatawan tau, lalu ke sanang maging kawangis na a mitataid karing bie mi king keka, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatnan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayakit yang anting metung kekami. I Kristo yang Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagmamahal ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Asya ta pu ngening idake ing tula at kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbirana kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sabian me ing amanu mu, kumayap na ku. ing sanggol, kalung-kalung nang iyong ina. Munting sanggol, mainingning ang iyong mga mata. Batid mo bang keraming naghihintay sa'yo, nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo. Mga pastol sa sabsaban ay nagpupugay, tatlong hari mula silangan ay nag-aalay, dala ginto, at mira, para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas. Lubus ke sanang makapakirake king bie na, kapamilatan ning pamibie-bie makayagpang king turu na. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Ang migsadya keng pung Belen at gayak, ing santuaryo, ila naman pung komiti keng Lubenas 2024, ing Lay Augustinian Discalced, John Kenneth Tumang and Merlin Join Segovia with AD 1581 Choir. Palakpakan tala pu ring. Atin pung migsadya keng kekatamung dekorasyun, reng sabit-sabit na rin ing kekatang Parish Finance Council, palakpakan taya ing Parish Finance. Deta pung migdala nandin king Niño Jesus at Christmas candle, ing Mandang family, di Marky, Jimwell, and Cedric Emerald from San Lorenzo, palakpakan tala reta pung. At siyempre pu, deng ing kekatang PPC, poreng CPC, thank you very much. At den pung anggang mag-serve keng pisamban tamu, kilub na ning simbang bengi, ampo ngening mismung pamanyalubung keng Pasku, deng EMDC, deng LECCOM, deng Aserets, deng choir, deng KBS, thank you, thank you. At sana pin, palagi kong masayang magpasaya kareng tau, lalu na pasayan taya ing Apung Ginu. Palakpakan tala pu. At kareta pung anggang meg-sponsors, kekayung meg-offer, dakal pung salamat kekayu ngan. Palakpakan taya pung balang metung. At ing misa pu bukas, 7 a.m., 8:30 a.m., ampon 10 a.m. Pero nung sinimba na ko pu ngeni, diang e ko simba bukas, okay ne. Pero nung bisa ko pu simba, e na ko man ma-overdose, ne? Wala namang marok nung simba ko pa pu. Actually pu, ing misa ngeni, aliwa keng misa bukas. Pero nung sinimba ko keni, agyang e na ko simba bukas, it's okay. Gimpanan yu ne pu ing kekayung obligasyun, ne? Okay. At siyempre pu, nung e ko pa makasimba 10 a.m., nung retang e pa makasimba, gatpanapun pu, ala nang misa, nung bisa ko pang magsimba, papagmisan ke pu ing sakristan ku. Imyung na ing magmisa kanta ne. O kay Jonathan, ne? At siyempre pu, panabilin, e yu bibitbitan deng kekataluklukan. E yu yuli, ne? Ay pa pu, ilub yu keng kilub pisamban. Ing bitbitan tamu ing basura, ne? E ta sana papaburen lalakwan kareng luklukan tamu, lugar tamu ing nanumang pipanganan, mantun ta pung basurahan. At ugalian tamu pu yan, nukarin ta man, anting Pilipino. Bang tune ta neng apanatilian marinis ing kapaligiran, na pin pisamban tamu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. Inyang dinatang ya kekatamu anting metung a tau, ing Anak ning Dios, simbulat ne ing dalumdum na niting yatu, at kitman ne iting banal a bengi king kayang ligaya. Ing Dios ning alang anggang kayapan, isambulat na naman sa ning dalumdum ning pamikasala, at pasalan no ring pusu tamu king kayang kabanalan. Amen. Ing Dios, tinubud no ring kayang anghel karing pastul, ban ibandu ing maulanang tula ning pangabait ning Talapagligtas. Katmuan na ko sana king tula, at gawan talabandu ning kayang mayap a balita. Amen. Inyang ing amanu mikatawan yang tau, ing yatu misuglung ya banua. Ipagkalub na sana kekayu ing kayang kapayapan at kayapan a pilubluban, at ing pamakikaluguran karing sablang manuknangan karing banua. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta na luguran at suyuan ing Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. A joyful and merry to the max Christmas pu kekayu ngan. Dakal pung salamat. Bangin ing Dios kekayu ngan. At nagsi-